Hoi anō rā, kei te piri mai te māngai tōrangapū o Reipa, arā a Peeni Henare, ki tā tātou hui ināianei ki te karere nei ki te āta wherawhera ake i ngā take tōrangapū o te wā, ngā take e pā ana ki te ōhanga. Nō reira, kei taku piki amokura, tēnā koe, mihi ana ki a koe e te tuakana. Tēnā koe e kara, kia ora tātou. Kare kore i konā koe e whakarongo ana ki aku kōrero mō te ōhanga me te aha kua heke anō te ōhanga o te whenua nei ki te korokoro o te parata. E kī ana ētahi e Peeni nō koutou o Reipa te hē, ō whakaaro ki tēnā? E hoa, i te tau kua pahure ake nei, i kite atu mātou i a mātou te kāwanatanga i ēnei tū āhuatanga, koinā tā mātou e mea atu ana ki tēnei kāwanatanga, e, horekau he take mō, mō te tax cuts e kōrerohia ana e rātou, tā te mea, ka kore tō tāua whenua e taea te utu i ngā nama, ki roto i tēnei ōhanga pūtea, me te mōhio anō hoki e te tuakana, inā pēnei te ōhanga, e hoa ko ngā kaupapa Māori, ngā kaupapa tuatahi, ka peia ki te taha. Nā kua kite atu tātou i tērā tūāhuatanga i tēnei wā tonu me te kī atu ki a koe, otirā ki a tātou, kāre e kore, ka heke tonu ki roto i te korokoro o te parata kua kōrero mai nā e koe. E ai ki ngā kōrero ko ngā toa hokohoko me ngā wheketere ētahi ka raru nui. Ki ō whakaaro me aha tātou e puta ai te korokoro o te parata ki moana ai i ō anō? E hoa, tuatahi hei aha te tax cuts e kōrerohia ana e te kāwanatanga, me tukuna aua pūtea ki roto i ngā pūkoro o te iwi whānui, ā, me te mea anō hoki i tukuna aua pūtea ki roto i ngā wheketere, ki roto i ngā wāhi mahi kia puawai mai anō te ōhanga kua kitea e pēhi ana i tēnei wā tonu. Nō reira, he maha ngā kaupapa ka āhei te kāwanatanga ki te mea karo i tēnei tūāhuatanga, engari ko ngā kōrero ka puta mai i te Minita Ōhanga i tēnei wā tonu ka kore tātou e kite i tērā āhuatanga, ā, me te rawa ka tae ki a tātou katoa, engari ka tae atu ki te hunga kei a rātou ngā whare, ki te hunga whai rawa ki runga i te motu whānui nei. Nō reira, kia mataara, kei konei mātou, hei werowero tonu i tēnei kāwanatanga me te hiahia kia kite, kia kite atu tātou i te tini o ngā pūtea ka hoatuhia ki ngā kaupapa awhina tāngata, kaua ki ngā kaupapa awhina hunga rawa anake. I a koe e kōrero ana mō te āwhina i te tangata, i horahia e Rāwiri Waititi tāna pire e tango ake ana i te tāke tāpiri i te kai ki te Whare Pāremata inapō mō tana pānuitanga tuatahi, engari kāre koutou o Reipa i tautoko, he aha i kore ai? I te mea e hoa ko te kaupapa here e pā kau atu ana ki te tango i taua tāke tāpiri mai i te kai, ehara tēnā i te kaupapa here tika, ā, mehemea ko te whāinga matua kia hīkina te hunga pōhara ki runga. E ai ki a Rāwiri, e hoa mā tēnei ka whakakorengia tātou i te pōharatanga, ka kī atu ahau ki a tātou, e kāo, Kāore tēnei pire i te, i te whakakore i te, i te āhuatanga o te pōharatanga. Ko tāku atu ki a ia, mehemea e hiahia ana kia kite atu i tētahi kaupapa kia hiki ai tātou katoa ki roto i tēnei wā o te ōhanga, e hoa, tēnā pea me tango ake i te tā, i te tāke tāpiri mai i ngā mea katoa, kaua i ngā, kaua i ngā kai anake, engari i ngā mea katoa, ko reira pea Tātou katoa ka piki ake ki roto i te ōhanga e pēhi kino nei i a tātou i tēnei wā tonu. Ā, me te kī atu ki a ia, he maha ngā mahi, ā, me, me, me panonihia e tātou katoa ki roto i ngā mahi tāke kia puta ai tō tātou motu whānui, ā, ki te oranga e wawatahia nei. Peeni, e koa ana te ngākau kei konā koe, ā, kei roto tonu koe i te whare pāremata, tangata mātau, hei kōkiri i ngā kaupapa o te iwi Māori ki mua i te aroaro o te kāwanatanga weriweri o te wā. Ka mihi nui ki a koe, Peeni, tēnā koe. Kia ora e hoa. Tiha! Tiha! Ka pai! Whētero rongonui o te motu.